Ya Habibi, ya Muhammad. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين، جميع الملائكة المقربين، جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين، وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها. وإلى أرواح سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ إبراهيم الخلوتي والشيخ محمد زمان المدني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامبايان البنجري والشيخ شهاب الدين البنجري والشيخ محمد بن عمر البنتاني والشيخ زين الدين السمباوي والشيخ علي بن عبد الله البنجري والشيخ محمد شرواني عبدا باقي البنجري والشيخ محمد ثاني البنجري والشيخ محمد ترمذي صالح محفوظ البنجري والشيخ زكريا البنجري والشيخ إسماعيل البنجري والشيخ محمد نافس البنجري والشيخ عبد الوهاب البنجري والشيخ عبد الحميد البنجري والشيخ عبد الصمد بن عبد الله البنجري والشيخ محمد نافس البنجري والشيخ كشف الأنوار البنجري والشيخ زين العلم البنجري والشيخ شعراني عارف البنجري والشيخ سلمان جليل البنجري سلمان موليا البنجري والشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري، جميع مشايخنا، معلمينا وأستاذنا، مدرسينا، جميع آبائنا وأمهاتنا، جميع والدينا، جميع أولادنا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بنية صالحة وبنية القبول شيء لله لنا ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته إلى يوم الدين. أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رضي الله عني وعنكم أجمعين. رضينا بالله ربا، بالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رب زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا رحمن يا رحيم. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur, alhamdulillah, malam hari ini, di malam Jumat, kita ditakdirkan oleh Allah berkumpul berjamaah, beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Mudah-mudahan berkumpul berjamaah, beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat-zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه محمد. Sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita belajar, mengaji, menuntut akan ilmu, yang mana insya Allah malam hari ini, bihaulillah wa quwwatillah wa iradatillah, kita kembali mengaji, menuntut ilmu, kajian di dalam kitab Sabilal Muhtadin di halaman 182. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Syahdan, jikalau sembahyang seorang serta najis nang tiada dimaafakan pada badannya, atau lawan kainnya. Ni urang ni sembahyang, di awaknya tadi ada najis nang kada dimaafakan, atau di kain inya sembahyang, atau di tempat inya sembahyang, padahal ia kada tahu akan dia. Urang ini kada tahu pada di awaknya ada najis nang kada dimaafakan, atau di kainnya ada najis nang kada dimaafakan, atau di tempat inya sembahyang tadi ada najis nang kada dimaafkan. Nah, inya ni kada tahu. Atau inya tahu akan dia, tatapi inya lupa, kada ingat. Nah, maka kada ingatnya ni imbah sudah sembahyang. Maka imbah inya sembahyang tadi, waktu sembahyang ti inya kada ingat. Imbah tuntung inya sembahyang, ingat, ternyata di awakku ni ada najis nang kada dimaafakan. Ternyata di pakaianku ini ada najis nang kada dimaafakan. Ternyata di tempat aku sembahyang ini, wilayahnya batasan sajadah. Ada di sajadah tadi najis nang kada dimaafakan. Imbah tuntung sembahyang ti hanyar ingat inya. Nah, maka ia wajiblah atasnya maulangi sembahyangnya. Dia kada ingat waktu sembahyang tadi, imbah tuntung sembahyang hanyar ingat pada di awakku nini ada nah najis nang kada dimaafakan. Di tapihku nini nah tadi kana banyu kamih. Sedikit banyu kamih, tapi aku yakin, hakul yakin aku bahwasanya di tapihku ni tapalit kamih. Kan kada dimaafakan ni mun kada dibasuh, mun kada dihilangakan, disuciakan lawan najis, lawan air nang suci lagi mansucikan. Atau di sajadahnya tadi kada ingat bahwa di situ, nah, anak nih bakamih, cucu takamih di situ, di sajadah tadi. Dan hakul yakin sidin melihat taritisan di situ bapampes jua, cuma miris. Nah, tambus pampes tadi, lalu basah ai sajadah sidin ti sedikit. Nah, kaya duit binggul tadi, duit ratusan. Imbah tuntung sambahyang hanyar ingat, ujar sidin, kada ingat manapas aku sajadah ni nah. Namun imbahnya tuntung sembahyang tadi, ingat bahwasanya di pakaian, di tempatnya sembahyang atau di badannya itu ada najis nang kada dimaapakan, maka wajiblah orang ini maulangi sembahyang. Jikalau mati ia dahulu daripada ingat ia akan dia, maka nang diharap daripada karunia Allah Ta'ala bahwa tiada disiksa akan dia. Karena diingatkan daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam khata dan nisyan. Al-insan mahalul khata wan nisyan. Manusia itu tampatnya khata, tasalah, wan nisyan, tampatnya kada ingat. Tu sunnatullah sudah. Umat Nabi Muhammad ni dijadiakan, nah, oleh Tuhan, nah, ada jahanu tasalah, ada jahanu kada ingat, kan itu tah. Tetapi apabila diihtimalkan datang najis itu kemudian daripada sembahyang, mun inya tadi manyangka najis ini ada imbah unda tuntung sembahyang, kada di nang sebelum aku sembahyang tadi, atau kada di waktu aku sembahyang tadi, maka tiadalah wajib mengulangi sembahyangnya. Nah, gitu telah. Jadi ujar sidin, najis nang ada di sajadah ini, ini imbah sembahyang tadi ada. Kada nang waktu aku sembahyang atau waktu sebelum aku sembahyang najis ini nah ada. Atau nang di tapih nini nah, imbah tuntung aku sembahyang aja nih nah, ada tahi cacak nini nah, nang lenyek tahi cacak nih. Nah. Tapi jar sidin dipadahakan anu dijapai tiap panas. Berarti hanyar bahir. Nah, padahakan lawas sidin tiap panas ini nih berarti nah, nini hanyar inya mbah unda tuntung sembahyang ti aja nini nah. Nah, najis ini ada. Nah. Jadi kada wajib inya maulangi tadi. Malainkan jika diyakinkan akan wujud najis itu dahulu daripada sembahyang dan syak pada hilangnya dahulu daripada sembahyang. Iya, mun sembahyang ni taanu sedikit bahasa kita to, tanyaman. Nah, coba kan, ini kan perkara nang membatalkan sembahyang. Kalau perkara nang membatalkan ibadah nang lain, contoh seperti ibadah haji, itu harus tahun kaina maulangi. Nah, ini beratnya. Makanya disuruh kesungguhan dan kehati-hatian di dalam melakukan ibadah itu tersebut. Syukur-syukur kalau orang Makkah sendiri. Busiah nang kaya wadah kita nini, tulaknya aja kada sedikit duit. Nah. Jadi mudah-mudahan guru senantiasa berdoa, baik di Baitullah, di Masjid Nabawi, nah, di samping makam Rasulullah, mudahan ja guru, seluruh jamaah murid-murid guru kada dimatiakan sebelum kakinya dapat melangkahkan sampai ke Baitullah, sampai ke Masjid Nabawi, imma baibadah haji atau baibadah umrah. Nah, sampai di hari sembilan, nah, di hari wukuf di Padang Arafah, itu kadada lain minta kita barataan, minta lawan pribadi kita sendiri, meminta akan lawan anak-anak dan keluarga kita, meminta akan lawan seluruh murid-murid jamaah pengajian barataan, agar juga mereka dapat wukuf di Arafah ini. Dan semoga kelak nantinya kita barataan dimatiakan dalam keadaan husnul khatimah. Nah, parkara dimapa-dimapanya tu jangan bapikir, mikirakan ngitu. Nah, tugas kita hanya berdoa. Sekali lagi, tugas kita hanya berdoa. Kita ni hamba nang dhaif, hamba nang lemah. Kalau kita ni lamah, dhaif, kadada lain selain pada meminta lawan Zat nang Maha Kaya, Maha Sempurna, nang Maha Pemurah, nang Maha Penolong, nang Maha Kuat. Ini nang kita pintai. Tuhan tu katuju bangat dipintai. Mun kita jua sudah minta, nah, kada Tuhan sampaiakan jua, itu ngarannya takdir. Tapi bukan berarti pahalanya itu pun kita kada dapat. Dapat haja karena kita berdoa. Nah, nang bedanya nitu awak kita haja, jasad kita haja, badan ni nah. Nah, makanya kan haji itu ada haji syariat, ada haji hakikat. Nah, kalau secara syariat, iya nang dilakukan oleh tubuh. Nah, kalau secara hakikat, yang sudah merasakan, nah, bahwasanya segala aktivitas, baik itu pandangan matanya, pendengarannya, ucapannya, ilmu pengetahuannya, kuasanya, kehendak hatinya, sampai hidupnya. Ini orang ini menyadari semuanya adalah af'alullah. Ini paling penting sebenarnya lawan di kita. Nah, nang paling penting itu ya ini. Menyadari, mainsafi, merasaakan di hati, malihatakan Allah, mandangarakan Allah, maucapakan Allah, manahuakan Allah, mangawaakan Allah, mahandakakan Allah, sampai mahidupakan Allah. Ini nang paling penting. Bahaji baumrah secara syar'i itu gawian melakukan perbuatan tujuh. Kaya apa? Contoh, tawaf di Baitullah itu tujuh putaran. Safa Marwah, sa'i ngarannya, lari-lari kecil, tujuh kali bulik. Malontar jumrah, jumrah ula, wusta, aqabah, lawan tujuh bigi batu. Ini ritual serba tujuh. Tapi kita disuruh mengembalikan diri kita menjadi diri nang fitrah. Ketika Anda duduk di satu lembah, di satu padang nang disebut Lembah Arafah, maka Anda di sana dituntut untuk mengenali diri Anda itu siapa. Kenali Tuhan Anda, kenali diri Anda. Tidak ada perbedaan kasta, tidak ada perbedaan nasab, tidak ada perbedaan ilmu, Tidak ada perbedaan pangkat jabatan, kekayaan, miskin kaya, sama laki-lakinya dua lambar kain putih. Kenali, aku ni siapa? Aku ni hamba. Datang ka dunia kada membawa ngapa-ngapa, bulik pun kepada Allah kada bangapa-ngapa. Ini nang disuruh. Marasaakan nampaknya mazhar sifat Allah nang tujuh tu lawan unda, lawan aku ni nah. Ujar Tuhan, tawafmu tujuh kali, sa'imu tujuh putaran, lemparmu tujuh. Iya kah? Nah, baduduk pun di padang Arafah di waktu zawal gelincir matahari, waktu juhur masuk, bah itu sembahyang, bayang menjamak, juhur lawan asar dijamak, imbah itu khutbah Arafah, tuntung, ngapa gawian? Baduduk, tapakur, bazikir, bataubat, minta ampun kepada Allah, maakui akan kemahabesaran Allah. Maghrib, maghrib, sampai maghrib, sembahyang pulang menjamak. Maghrib dijamak lawan isya, tuntung badirian, mancari kandaraan untuk mabit di Muzdalifah. Berapa jam? 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 jam disuruh wukuf. Ini nangapa tujuannya? Untuk maintrospeksi diri. 7 saat aja kita hidup di dunia ini. 7 hari aja kita hidup di dunia ini. Sampai kiamat, hari itu kada bertambah, tatap tuh tujuh. Ini nang paling penting. Nah, imbah tuntung di Muzdalifah mabit, tangah malam pulang. 7 kali 3 pulang tangah malam barangkat. Imbah mabit di Muzdalifah, mutik batu untuk melempar. Di mana? Di jamrah. Imputi. Handak maambil napar awal atau napar sani? Bila napar awal, tulak dulu ka Makkah, tulak ka Masjidil Haram. Tawaf, imbah tawaf, sa'i, imbah sa'i, tahallul. Selesai rukun haji. Rukun haji bila kada tagawi, hukumnya batal. Mulai niat haji dan beihram, nang kadua wukuf di Arafah, nang katiga tawaf di Ka'bah, tawaf ifadah, tujuh kali tawafnya. Sa'i, bacukur, tartib. Anam rukun nih. Kada kawa badulu sapalih. Imbah baihram, wukuf di Arafah. Imbah wukuf di Arafah, tulak ka mana? Ka Masjidil Haram. Tawaf di sana. Imbah tawaf, sa'i. Imbah sa'i, tahallul, bacukur. Lima aja, tartib sebuting. Anam. Tatinggal sauting ini, batal hajinya. Tahun kena maulangi. Kada kawa tahun kena, tahun kenanya kada sah hajinya. Tinggal melakukan wajib haji. Wajib haji tu mabit di Mina, bemalam di Mina, nah, melontar jamrah 3 hari. Itu wajib aja. Mun tatinggal kawa haja bayar dam, tatap sah hajinya. Sama jua urang baumrah. Imbah maambil miqat, makai ihram, baniat. Makai ihram umrah, tulak ka Masjidil Haram, tawaf tiga kali, sa'i tujuh kali bulik, Safa Marwah, tahallul, selesai. Ampat haja rukunnya, lima lawan tartib. 10 kali baumrah dengan sakali bahaji, masih lapah bahaji. Anda 10 kali misalnya baumrah, 4 hari misalnya 10 kali kawa baumrah, atau 20 kali mah kawa baumrah 5 hari. Dengan gawian haji 5 hari itu masih lapah bahaji 5 hari. Makanya di sinilah disebut oleh Nabi, "Al-hajjul mabrur laisa lahul jaza illal jannah." Haji nang mabrur itu kadada balasan kacuali surga. Uyuh kada katulungan. Tapi karena cinta lawan Allah, kada pandang panas, kada pandang lapah, karena cinta lawan Allah. Sembahyang kaitu jua kita. Kada pandang uyuh, kada pandang lapah. Biar datang bahuma, datang bakabun, datang di gunung, waktunya salat fardu tiba, aku sembahyang. Inna salah kanat alal mu'minin kitabam mauquta. Waktunya sudah ditetapkan oleh Allah. Lalu urang tu kena bila inya bahaji secara hakikah sudah inya rasaakan, maka orang itu diberi kedudukan sebagai orang nang melakukan salat daim. Kenapa yu? Sadar tarus hati, sadar tarus napas, ingat lawan Tuhan. Napasnya sadar, ingat lawan Tuhan. Hu Allah, hu Allah. Tarik napas bebunyi hu. Suaranya tuh rasa hu. Kaluarnya Allah, hu. Begarak sidin ingat nang manggarakakan Allah. Handak hati ingat nang mahandakakan Allah. Mengetahui sesuatu ingat lawan Tuhan nang manahuakan Allah. Ayo. Ingat haja tarus lawan Tuhan. Ini ngarannya salat daim. Kada bapaputus-putusan maingat Tuhan. Napasnya kada berhenti maingat Tuhan, rasanya pun kada lupa maingat akan Tuhan. Nang basifat kuasa ni Tuhan. Nang bakahandak ni, sifat bakahandak ni nah, manampakakan kahandaknya di hatiku ni Tuhan. Sifat nang mangatahui ni, berpengetahuan aku ni, Tuhan manahuakan. Malihat aku ni, Tuhan malihatakan. Mandangar aku ni, Tuhan dangarakan. Bapandir aku ni, Tuhan mamandirakan. Ada lih nang lain pada Tuhan? Ini ngarannya hamba lawan Tuhan. Ini nang disebut oleh Allah, "Wa nahnu aqrabu." Kami tu dekat lawan kalian. "Walakin la tubsirun." Akan tetapi kalian nang kada melihat akan kamahabesaran, kamahakuasaan kami. Biar ha kada ka Makkah, tapi ini nang panting bangat nang ini. Masalah nang ka situ tu urusan sidin, takdir sidin. Bukan parkara duit. Bilanya Tuhan mamanggil, kadada nang kawa mahalangi. Sampai habis ai. Biar duitnya baladung, hartanya balimbung, rumahnya baribu, muturnya baratus, amasnya beton kada bekilo lagi. Kalau belum Allah manggil, tidak akan sampai kakinya nih ke sana. Nah, jadi tugas kita apa? Berdoa. Berdoa aja tugas kita nih. Badoa handak nang kuat. Tuhan ampun aturannya, yakin ja. Jangan bapikiran unda ja kada handak merancang-rancang mun usaha nang kaina nih. Hati dulu pasang kayakinan nang kuat bahwasanya Allah mampu menyampaiakan hambanya ka mana nang Allah handaki. Mun kita tu bakahandak, handak ka Makkah tu lah. Sadar kalo tadi Tuhan nang mahandakakan kalo, ya kah? Mun nang sadar pulang hati, nang manggerakakan muntung badoa nih, sadar pulang Tuhan pulang nang maulahakan muntung badoa nih. Nih yakin ja orang nang kaini kena sampai. Apa aja hajatnya kabul. Kenapa? Karena bukan inya nang bahajat. Karena Allah nang menjadikan hajat kepadanya. Itu ngarannya hamba lawan Allah, hamba lawan Allah, wa huwa ma'akum, huwa ma'akum. Kamu tuh lawan tuh Tuhan. Sembahyang ini mesti kaya itu jua kita. Namun secara syar'i ada aturan. Wajib tadi bapakaian nang kada najis. Wajib badan kada najis. Wajib tampat sembahyang ti kada najis. Ini aturan, Tuhan nang maulahakan aturan. Nah, ini nang baada catatan kena lawan malaikat. Yang Juhur Ilmi ada catatannya. Kiraman Katibin nulis nah, Juhur Ilmi sembahyang, Asar tulis sembahyang, Maghrib sembahyang, Isya sembahyang, nah, Subuh sembahyang. Itu catatannya ada. Nang rufi'al qalam itu, rufi'al qalam, diangkat catatan malaikat. Itu kada dicatat. Satu, mun handak kada dicatat. Nih. Majnunun, gila. Itu kada berlaku lagi hukum syariat. Handak kada sembahyang kah, kada puasa kah, kada bajakat. Mun handak kada basembahyangan jadi orang. Itu sebuting. Nang kadua, sabiyun. Sabi, anak nang belum balig, lakian binian, kadada catatan inya. Tapi bila inya balaku kebaikan, ditulis sagan abah umanya. Contoh, kita bisi anak, anak kita belum balig. Kita bisi cucu, cucu kita belum balig. Tapi kai lawan nininya ti maarahakan, "Ayo nak, ngaji. Nah, Iqra, belajar alipan, belajar Iqra." Padahal inya belum balig. Sembahyang belum wajib lagi. Nak belajar bewudu, nak belajar babari, bersedekah. Harau si cucu tadi saban hari tulak mangaji, nuntut ilmu, ngaji Quran nih. Kalau inya membaca, nah, sakalinya mulai juz amma, nah, juz amma nih, juz 30 sampai surah An-Nas, banyak banar hafal inya surah-surah pendek. Apalagi hafal ke 30 juz ini nih. Nah, nang juz nang 30 nih, juz amma. Itu ketika inya membaca ayat Quran, ngalir pahalanya otomatis lawan abah umanya, lawan kai nininya. Sembahyang inya, dapat pahala abah kai nininya. Puasa inya, dapat pahala kai nininya, abah umanya. Basadakah inya, dapat pahala kai nininya. Hah? Tapi kada dicatat sebagai pelaku maksiat. Bacucuntan inya, bangalahi inya, apa-apanya, mau gawian nang bamaksiat nih, tapi inya belum balig. Nah, maka kada dicatat itu. Abahnya pang kada dapat jua. Han, Rahman Rahim Tuhan, tapi bila nang baik, harau kacipratan baiknya ke abah nininya, kainya dapat. Nang katiga, diangkat catatan lawan orang nang an-naum. Orang taguring nih. Orang taguring. 2 hari 2 malam taguring sidin. Kada basambahyang. Orang koma, pernah lihat orang koma? Itu anu, anak pangeran, pangeran Saudi. 12 tahun koma. Kada bebangunan. Dicatat kah inya meninggalkan salat fardu? Kada. Karena guring. Nah, lu nggak tahu sembahyangan, guring. Jangan orang ajan tabangun, itu guring pulang, tuh lain, tuh menyangaja. Paham lah? Jadi bila kita tuh taguring, kalapahan ilmi, mulai guring, mulai bisukanan, belentak sampai ke isuk. Oma, zuhur kaliwatan, asar kaliwatan, maghrib kaliwatan, isya kaliwatan, subuh kaliwatan, lima kali sembahyang kaliwatan. Kauyuhan. Kada dicatat mi ya. Tapi diulangi ya sembahyang. Tapi nang bujur kada mandangar, bujur-bujur guring. Ada ni nah, orang ajan tabangun, kulir bepuat. Nah, itu dicatat malaikat tam. Paham lah, lakian binian. Nah, jangan jua pang unda ni. Unda ni handak banar ja kada mandangar ajan, dia guring, disumpali talinga. Nah, ni manyanghaja ni nih. Nah, seadanya aja, binya kada mandangar, nah itu tuh. Nah. Urang kada ingat mi. Makanya kita puasa tuh biar makan sakincing leh. Setengah panci. Dua piring habis meriga. Alhamdulillah. Ah, jurunya banyak. Kada puasa kah pian? Astagfirullah, jar sidin. Puasa pang. Kada batal, tarusakan haja. Karena Allah memberi rezeki lawan Anda ketika Anda puasa. Han, caka nang kaya itu tarus leh, ujian tengah hari kada ingat pada puasa. Nah, kaya itu aja tah. Lah. Ini ngarannya, nah, syarat sembahyang. Dan jikalau melihat seorang akan najis nang kada dimaapakan pada kain orang nang menghendaki sembahyang, wajib atasnya memberitahu akan dia. Ini misalnya ilmi lawan guru lah. Kalau atau Paman Jamri, Paman Jamri kan ngaran tapi melihat, ilmi nangnya hawas penglihatan. Di tapih Paman Jamri ini ada tahi ayam. Tahi ayam lancung nih tuh, nang kaya petis nih tuh. Nah, maka di higa sini nah memanjang ha, kaya petis. Ilmi melihat nih tuh. Tahi ayam tapalit sidin. Ni ilmi melihat Paman Jamri handak sembahyang juhur. Makai tapih nih tuh. Wajib ilmi memberi taguran. Paman, tapih pian tuh kana tahi ayam, najis. Bah, mana jar sidin, kada. Tapihku nang ikut tapas, kada, bujuran ulun melihat nah pian tapalit tahi ayam tuh, ayam tuh, ayam. Kada jar sidin. Nah, kada percaya, coba pian cium. Nah, mapa kada percaya jar sidin, diangsur ai maangkat nah cium. Oh, bujur tahi ayam. Nah, ini bila kada boleh dilihatakan. Kita melihatakan kita nang berdosa. Kita menanggung orang ketika nah, rusak sembahyangnya nang wajib tadi gara-gara kita kada memadahakan bahwasanya pakaiannya si anu tadi benajis. Hah? Padahal kita sembahyang, tapi kita menanggung dosa meninggalkan sembahyang karena dosa orang lain tadi kada sah sembahyangnya. Gara-gara kita kada memadahakan ada najis di awaknya. Dan demikian lagi wajib atas seorang mengajari orang nang dilihatnya akan dia mencederakan nang wajib daripada ibadah pada mazhab imamnya nang taklid ia dengan dia, maka yaitu wajib kifayah. Jika ada di sana lain nang mengajari dia, dan jika tiada, maka yaitu wajib ain. Jadi melajari kita di sini misalnya Imam Syafi'i, Indonesia kan. Mun negara-negara lain, nah, macam-macam imamnya. Nah, makanya pembatal-pembatalnya pun beda-beda inya. Nah, Amunnya inya taklid dengan Imam Syafi'i, dilihati lawan orang itu kada bisa nah sembahyang ini jangan cara Imam Syafi'i. Lah. Apa nang diajarkan Imam Syafi'i? Ini hukumnya fardu kifayah dalam sakampungan. Lalu dalam sakampungan ini ada saikung nang malajari, maka hukumnya terlepas nang lainnya. Tapi bila kadada nang malajari, si Ilmi tahu cara maajari taklidnya orang itu dengan imam nang inya ikuti, maka hukumnya fardu ain lawan Ilmi malajari. Contoh, guru kada bisa, Ilmi bisa. Taklid guru ini kan mazhab Imam Syafi'i, tapi cara sembahyang guru tadi kada maikut Imam Syafi'i. Ilmi melihat, ternyata di kampung ini kadada nang bisa melajari guru nih akan mazhab Imam Syafi'i di dalam sembahyang. Nang tahu Ilmi aja, maka Ilmi ini hukumnya fardu ain melajari guru. Jadi kadang-kadang mengajari orang lain itu bisa menjadikan fardu ain lawan diinya, bisa menjadikan fardu kifayah lawan masyarakat. Syarat nang katujuh daripada segala syarat sah sembahyang yaitu manutup aurat. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillah. Minta ampun, minta maaf ulun jahir batin dunia akhirat lawan pian barataan. Minta ampun, minta maaf keluarga ulun jua jahir batin lawan pian barataan. Selamat Hari Raya Idul Adha. Semoga Allah menerima segala amal ibadah kita. Amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami berkumpul di dalam masjid yang mulia ini. Ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, ya Allah. Ampuni dosa suami kami, ya Allah. Ampuni dosa anak cucu kami, ya Allah. Ampuni dosa sahabat-sahabat kami, ya Allah. Jiran-jiran kami, ya Allah. Tetangga-tetangga kami, ya Allah. Dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam beristighfar kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam berzikir kepada-Mu. Istiqamahkan kami dalam beramal ibadah kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu. Istiqamahkan kami di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, ya Allah, berkah orang-orang saleh, ya Allah, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami, ya Allah, barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billah min ahwali ahlin nar. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimi anna wa la tadhhab barakatihim ulumihim anna. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah wal Madinah bi barakati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, masya Allah, la quwata illa billah. Langsung qamat lah. Ya Arusana.